Tengo que hacerlo. Es necesario. ¡Hurra! ¡Hurra! Hermano que se dio lo borré. Censura. Censura. Y reanta. Cuéntanos, Daniel, ¿qué estás haciendo? Estoy viendo porno. A la luz de una fogata imaginaria, ¿cierto? Obvio. ¡Puta la weá! ¡Ah! No hice nada, no hice nada. ¡Ah, conche su madre! Julián nos cagó todo el feedback así. No importa ya. Hagamos como que eso nunca pasó. ¿Tenemos Y sigamos. desayuno? No. Era. Ahora Daniel, cuentan así como Sí. otro super juego. Bueno, es que te diga, pues. Hoy día yo fui al resort de... qué bueno. Al Hipocampo Resort que está en Constanza. Pero yo vivo ahí. No, mentira, yo vivo en mi pobre casa. weón. La. Daniel, mete la mano al fuego. Ah. Igual yo, weón. Ya, bueno. Yo no sé nada, ya. Oli. Hola, Daniel. Comencemos, por favor. Dale. Bueno, ahora, bueno, como pueden ver, yo tengo una fogata, tengo otra fogata y tengo un Sasquatch ahí atrás. Tengo un cafecito. Puta, esta wea es Pepsi, weón. Bueno, hace un rato entró algo por esa ventana y fue horrible, caos. Gritadera por todas partes. De hecho pensé hasta que era el Drupi, pero no era el Drupi. Y lo tengo atrapado aquí dentro. Ahora voy a abrirlo y voy a asustarlo. Y espero que no me mate. ¡No! ¡Don't do it! Cuenta de 1, 2 y 3. Ahí está, weón. Ahí está. ¡Ah, conchetumare! ¿Qué? La vi no está. Weón. ¿Qué wea? Un bicho. ¿Pero qué bicho? Vuela, vuela. Bueno, este es nuestro espacio donde nosotros nos recrearemos de la manera más feliz que sea posible. Y bueno, les voy a presentar un poquito de música que es de mi gusto preferido. No veáis que estoy viendo porno. What? ¡Están matando gente afuera! Es como de chocolate, weón. Cómetelo, weón. Échalo para afuera, weón. Échalo para afuera, weón. Un besito, un besito. Julia. Fila y cabasco. Ya, bueno. Pues se enfermó. Weón, échalo para afuera. Weón, está en el piso. Weón, échalo para afuera. Ya ahí quitémosle la magia a esta weón. No, vuélvela a poner, vuélvela a poner. Porque nadie se va a desquiciar. Te exijo que la vuelvas a poner. Oh. Porque ahora tenemos 3. Pero, yo también la quiero. Ya, ponlo. No se vale. Está calentito, weón. Puta la weón. ¿Cuál es, po, weón? Estoy incendiando la casa, weón. Pon esa weón en el suelo. Ah, Ah, Pon la bueno, weón en el suelo. En el suelo, puta, pero la botella completa. Vos también ponle en el suelo. espérate. ¡Se nos quema la cama! ¡No! ¡La cama! Si quema el Daniel, weón, si quema el Y Daniel. se empieza a quemar de verdad la weón. ¡Ah!
¡Ah! ¡Ah! Weón, alguien. ¡Ay, ay! Corta tu cara. Weón, juro que vi a alguien. ¡Hay alguien allá! Llora más, pues, llora más, pues. Ya, vos sigue con tu Conchetumare. espacio recreativo. Sigue con tu espacio recreativo. Ah, perdóname. Me va a cagar con el espacio recreativo, la mierda esta wea. Igual le pones. Y si hacemos el espacio recreativo con el John. No, no es mucho. De hecho, tendríamos que tener una tercera fogata, pero está mal. ¿Ah? ¿Quería otra fogata? No. Bien, John. Vos graba, estamos en otra dirección. No, mentira, estábamos en otra ciudad. Hay un negro tocando, weón. Oye, weón, de metálica. Una hamburguesa, po. No, está mal. Estamos cagando, weón. Estamos mal encaminados nosotros. Micrófono, weón, micrófono. Ahora quiere photoshopear la imagen. En este momento está haciendo photoshopear. It's easier to live alone. Que no te consigo No, weón, es viola, es así. Calula, find the words and talk to me. Oh, Calula, is stupid. Después le ponía un mechón largo. No. ¿Para qué? Vamos, cacha que el risa no podía hasta el último día de clase. Hasta el último día. No son guas que se deben hablar ahora. Eso fue tal la ¡Aplaude! ¡Bravo! No puedo aplaudir porque tengo la cámara. Gracias, macho. Te damos el árbol. Weón, no, estén bien. Esta weá está mordida.